Саримэ, умышынэ, зыри уэсщӏэнукъым. Сыкъэпцӏыхужрэ? Сыт узыхуейр? Цӏыхум дыкъалъагъумэ, сыт жаӏэн? Узахуэщ. Ауэ сэ зыгуэр Саримэ бжесӏэну сыхуейт. Сыт къызжепӏэнур жыпӏэу щхьэ укъызэмыупщӏрэ? Зэ догуэт. Укъысщымышынэ. Къалэдэс бзылъхугъэхэмкӏэ уримыкъуауэ ара? Ахэм тутынымрэ ӏупэлэмрэ я мэм убгъэдигъэхьэркъым. Бжесӏэнуращ, Саримэ. Сигу урихьащ. Си унэ уисшэнущ. Хьэуэ, сэ сыхуейкъым. Пщы гуащэм хуэдэу упсэунущ. Хьэуэ, сыхуейкъым. Сощӏэ сэ уэ уигу зэрырихьыр, Илдар. Ауэ ар факъырэджафэщ. Уэ нэхъыфӏщ пхуэфащэр. Сэ узигъусэмэ, гукъеуэ уиӏэнукъым. Сэ уэ сыпщошынэ. Саримэ!